Ko nii woowaa ƴawreede, mo no rondi, hay si ko saaku maaro, ko nii o ƴawrata ɗoo, o yiigoy nii. Bon, saaku maaro ƴaway ɗoo, jogiiɗo doole, jogiiɗo feere, annduɗo no ɗi ƴawrata. Ii, no waawi ƴawde. Par exemple, si a waɗii nii, a waɗii nii haa gasii ɗoo, a naɓay ngo. Hino ni, ko nii yaarata ni. Ngal ɗoo tuma yehi ɓe accitaa ɗon, jogoɗaa ɗoo, ta acci ɗoo. Haa men nanii innde Jinka, men tawi men ar, men annda, hara naa nanugol ngol tun. Are on yii wondema sonnaaɓe jippike ɗoo, min kadi miɗo ndaarde si mi suusay jippagol ngol. Ɓay welaa fii de. Haray haa himeɗen wondi ɗoo e wallitotooɓe ɓen ɗoo, hay ɓen ɗowtay ɓen ɓen. Voilà. Haray hannde ɗoo, welay ɓay, woy, menen ko wowlugol tun humpita yimɓe ɓen. Ɓe woni. Ley ga fow yi'ii wimbo ngon no wa'i hakkunde pete ɗen ɗoo. Si on tigiri non iwrii telen ngoo hoɗo ley ga, hoɗo no ga, mo yawtii ɗee pete ɗoo. On tuma non, si o arta, o ƴawa ka ɓarɗe, ka ɓee mawɓe woni ɗoo. Haray ko ɓarɗe ɗimme ɗen woni ɗon. Ko ɗee ɗoo woni longueur majje ko 13 mètres. Musidɓe jokkiiɓe men ka ɗerol BTTV, ko saɗi mon ko tooli. Hannde kadi en wontidi. Hannde non hiɗen hewti haa e ndee nokkuure Leeluma, ka préfecture Leeluma. Ɗo anndi non Leeluma ɗum ko no yehi kilomètre ji ko ɓuri 50 e hakkunde mum e Labe. Hannde non meɗen hewti ɗo, meɗen ari humputugol on, holla on martaba mawlanaaɗo ka ɓarɗe Leeluma, ɗum ko e nder ndee nokkuure Jinkan. Ni ka mi woni ɗo, ko ɗo ɓe wi'ata joolol hoore ɓarɗe. Woɓɓe no werni en ɗo, ɓe ƴewta en, ɓe holla en, ɓe humpita en o martaba ka ɓarɗe Leeluma, ko honno ɗe woniri, ko honno ɓe woni gollirde, ko honno ɓe taƴitirta ɗo, ko honno ɓe lummbirta, ko honno tawi ɓe hawrude e sattendeeji muɗum kadi, ɓe yewta en nafooreeji kadi, so tawi ɓe hawrude e muɗum kadi, ɓe waawi en yewtude. Haray ɗe waawi yahugol yi'en ɗe ɓarɗe Leeluma. E jooni haray e nder ko arɗon kon. Naam. Leggal no ɗo, ko areteengal sire. Ƴakke comme goro mo duudaama, hara hoore mum no muusa. Ko konti goro, kono no wi'ee tun, e ɗaɗol ngol, mi holla on ngol. Awa haray, parce que mawɓe men kañum no anndi lawɓe ɓen, kala yi'uɗo kadi haray toujours si hay si goroore alaa, kola on. Haray ɗum ɗo kañum no gollude nun avant yimɓe ɓen heɓude feere mum. Ɗum non e hino ɗaɗol ngol. Ngol ɗaɗol ɗo, a yii no siraa ka? Bon, jooni sa sirii ɗo jooni a ƴakki, ko goro remplace, ko ɗum ɗo remplace goro, goro kadi remplace. Haray avant tout. Bon, ɗum ko avant. Law, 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 de tande mawɓe lawlawɓe ɓen. Ɗo non ko ka joolol hoore ɓarɗe ɗo woni. Goro yamba. Jooni ko wano wa non ngol wiyetee. Goro yamba. Ngol, sa ƴakki ngol, moƴƴi, ha? Sa ari ɗo kadi, seedinangol ma Fuuta Jaloo, ko haray ko jalbeendi ndin fow ko ɗo woni. Richesse on no ga. Ko Fuuta Jaloo tun yahata ka buruure, tetta, ñaama haa hara, hara ya weela, hara na tagaaɗo tuti. Yara ndiyan laaɓuɗan, hara ko ɓuuɓuɗan, a wi'ay yaltuɗan e nder firgol. Ɗum ko Fuuta jogii ɗum. Ko ko hacci, wonɗen haccaade ɗo, ɗum ɗo ko waɗira, ko fii wona ɗum mo ɗonɗaama si arii, no waawi waɗde ñeɗa. Ñeɗira ni. Yara. Mo arii ɗonɗaama. Ɗo ko toujours ça continue. Meeɗa kuppude. Bi men maandi. Bismillah. Seede on ko ɗum ɗo. Haray no sutorɗon non, meɗen fokkiti ka ɓarɗe. Haray ko ɗo rewete. Haray mi anndina on wondema mo aray ga, o machine on accay ka woɗɗi, so waawa hewtude ga, o yaara doyi. Haray no yehi wa kilomètre ji 3 e feccere han yeeso. No men yewtirno non, haray men hewti ka ɓarɗe kañum Jinkan ɗo. Hara jooni hiɗen yaade, en fof ara yaade, jippoɗen kañum ɓarɗe ɗen. Ndaaron ko honno minnata hulɓinori, kono ndaaron ko honno newori. Robbuure ɗon. Ok. Honno maakete ɗo? Min ko Jamilatu Diallo. Ko honto wonɗen ɗo ni? Ko Jinka. Ka ɓarɗe, ok. Ka ɓarɗe. Naam, haray ko honto iwɗon? Menen ko Laafu. Naam. Haray ko aranun mon hewtugol ɗo ni, kay ɗum wowi arde ga? Non, c'est la première fois ni. Première fois. Ko honɗum hewtini on ga hannde? Ha men nani innde Jinka, men tawi men ar, men annda, hara na nanugol ngol tun. Waɗi saayiji jelu bi arɗon ɗo? O waɗi ɗo leerji jelu? À peu près 30 minutes. 30 minutes. Mi heɓi ɗo 30 minutes. Ok. Ko onon tun woni ko ari ga, ka ko onon e homɓe ardi ga? Ko menen e kotiraaɓe amen tun e sœur ɓe amen. Ok. Eey. D'accord. Haray non, ko honno tawruɗon nokkuure nden ɗo? Ah, men tawi ɗo de. Ɓay ka men ni no laba. En tant que Guinéen. On tigi no waɗi fier d'être Peul dal. Sa waɗi ni, a waɗi ni haa gasi ɗo. A naɓay ngo. Hino ni. Ni yarata ni. Ngal ɗo tuma yehi ɓe accita ɗon. Jogoɗa ɗo ta acci ɗo. Are on yii wondema sonnaaɓe jippike ɗo. Min kadi miɗo ndaarde si mi suusay jippagol ngol. Ɓay welaa fii de. Haray hay himeɗen wondi ɗo e wallitotooɓe ɓen ɗo, hay ɓen ɗowtay ɓen ɓen. Voilà. Hara hannde ɗo, welay, ɓay, woy, menen ko wowlugol tun humpita yimɓe ɓen. Ɓe woni. On ga ɓe. C'est comment DT TV, hein? DT TV. Jakasiwa. Eyo. C'est comme ça. Alhamdulillah. Haray. Haray. Lekkere ƴaari kono jomba naati. Ko min Amadou Bente Jinkan. Haray ko min woni guide touristique e nder district Jinkan on, e nder territoire Leeluma on ɗo. Jooni non, miɗo jippaade mi holla on. Si tawii wonandema goɗɗo hakkunde Jinkan e Sanama, ka ɓarɗe Jinkan ɗo, ko nii goɗɗo haray rewrata ɗo, si mo rondii, si o rondaaki, ko ɗee ɓarɗe Jinkan ɗo, ko ɗee fow humpaa, ko ɗo wonaa e areede. Ɗo non haray, e hino ɗan ndiyan ɗo, hiɗa yalta ɗo e fammeere. Bii aduna dawi ko nii, menen men maandori ɗo. Hella siècle 5, ɓarɗe Jinkan ɗo, bii existe. Ɗo non, haray ko martaba e nder leydi Lagine ndin, e innde Leeluma fow. Haray non, ko menen mawɓe amen woni e dankaade ɗee ɓarɗe. Ɗee ɓarɗe non, ko public moolanaaɗo woni ɗo, laawol moolanaangol entre Leeluma Gaawal. Ɗo no continue directement haa Gaawal. Si a cippike ɗo kadi ka wiyetee Sanama ɗon, le premier village mo attotoɗaa hewde, si a cippike haray ka Bafon ɗo, ka ɓarɗe Jinkan ɗo, village mo attotoɗaa tawde ɗo on, ko o wiyetee haray Sincuru. Sincuru non, ko humiiɓe ka commune urbaine Leeluma, haray Jinkan ɗo non ko district. Ɗo non ko saare mawnde, e ɓarɗe ɗo non ɗuuɗuɗo no humpaa fii ɗe. Woɓɓe no immaade ɗo haa Europe. Aduna Allah on fow no arde ɗo. Haray ko ɗoo wi'etee Ɓarɗe Jinkan. Kala tagaaɗo, humpaaɗo, yo ar. Haray non, ɗee ɓarɗe ɗoo, ka wonɗen ɗoo, ko ɓarɗe jelu woni ɗoo? Ka wonɗen ɗoo. D'accord. Ɓarɗe ɗen ɗoo? Ɓarɗe ɗen haray no gaa Ɓarɗe Jinkan, ko ɗee ɗoo woni premier ɓarɗe ɗen. Deuxième ɓarɗe ɗen hiɗen ɗon no ɗoo kadi, on tuma ɗen ɗon kadi en holliray ɗe. Ɗee ɗoo non woni premier. Ɗee ɓarɗe ɗe wonɗen ɗoo ko mètre jelu ɗe mesirta? Ɗee ɗoo ɓarɗe ɗe wonɗen ɗoo, ɗee ɗoo no jogii 12 mètres. 12 mètres. Naam. Ma, on maakani en ɗoo taarika majje on, ɗee ɗoo ɓarɗe ɗe waɗii ko yaata jooni duuɓi 500. Ɗoo ko ɗee ɓarɗe ɗoo woni ɗoo hakkunde Jinkan ɗoo e leydi Gaawal. Naam, haray ko honɗun e honɗun woni ko moƴƴiniraa ɗee ɓarɗe ɗoo? Ma jooni si tawii ɓarɗe ɗen sumii haa tawata ɗoo a yi'ataa hay lekkun, ko ndoondi, ko dow ɗe fuɗɗortee. Dow gaa ɗe fuɗɗortee ko leggal waɗungal ko innetee calambi e pular. Kolombooru. Kolombooru non no wayi wa kuncal tun ɗoo. Soppa, ko ɗun ɗon attetee kolmbeede ka tawata buusata. Ɗun ɗon si kolmbaama, ko e nder ɗun ɗon non ɗen ɗon junnitetee haɓɓee, goɗɗe sombee ɗon, sombee ɗon haa Alla hewtina men ka hewtuɗen ɗoo. Ka fuɗɗoode dow to, men yi'i goɗɗe hino aafa. Ko honɗun aafan ton, sifano ɗe? Ɗen ɗon ko aafiraa ko pour jogagol, protéger ɓarɗe ɗen hara ɗe ɓantataako. Ɓarɗe ɗen hara ɗe ɓantataako, ndiyan ittataa ɗe, henndu ittataa ɗe. Parce que ko ɗun ɗon woni jaganal majje on e pular. Haray ko ɗun ɗon waawata ɗe jogaade haa satta, fii wota ɗe buusu. Heɓee ka yimɓe ɓen catoo, parce que ko haɓɓugol cippoo, naa haɓɓugol ƴawa. Si ɗen ɗon hewtaama ɗoo, ɗee ɗoo kadi deuxième on kadi kolmbiree non haɓɓee. Kono non jooni haray ɓay on lanndike, e hino delbi ɗin. Delbol non ko wi'etee delbol ko leggal, hara ko ɗaatungal, yaha soppa. Ɗun ɗon adda. Si tawii menen Jinkan on men haldi, chaque année, men wattay ɗe, chaque 6 mois, men wattay ɗe. E saison ka hewti ɗon, men wowlay e davan fow ka juulirde. Men halda e Sanama. Sanama non kañun kadi, bii aduna dawi ko menen e maɓɓe collaborer, ko menen associé e ɗe. Source on ko woni ɗoo kon fof, kala ko woni kon Sanama iwray ley ga. Ɓe fuɗɗora, ɓe ara men fotta ɗoo. Leɗɗe soppee, woɓɓe no adda delbi, woɓɓe no adda leɗɗe, woɓɓe no haɓɓude. Haa men waɗa jokkere enɗan, ko non men jokkiri ɗe haa hewti ka woni ɗoo. Kala yi'uɗo ɗe, kala miijinooɗo ko honno ɗun ɗoo woniri, haray min mi wowlanii mo ko non woniri, naa ko fefinda. Naam, haray non en yi'ii ɓarɗe ɗen ɗoo, wimbo ngon hino toowi haa dow gaa, hingo ka nano, hino ka ñaamo. A innay ko feccaa woni hakkunde ngol ɗoo laawol, mo no rondi siyowal ndiyan taw si no waawi jipporde ɗoo maa ƴawra ɗoo. Jooni haray, bi fuɗɗaa reweede ɗoo, yimɓe ɓen pendant ka ndiyan ɗan arata ɗon. Si wonii ndungu, menen hoore gaa on fow, wonɓe hoore fello ɓen fow, men cippoto, men rema nde wonde ka aynde gaa. Si men remii gaa, ko ɗoo men rewata, men rondoo, men naɓora ko men ñaamata. Ko ɗoo kadi men rewata, men yaha kadi ka ngayna amen, na'i amen ɗin ko ley gaa woni. Ko ɓee ley gaa kañun kadi, ko ɓee kañun kadi ko doole hoɗuɓe gaa ɓen, parce que goɗɗo, ko kamɓe addata ko yeeyetee, ko ɓuri kon, wano wa nguuree jamaa on kadi, nguuree on kadi ko ley gaa ɓuri wuurde, parce que leydi ndin ley gaa, si tawii a remii, a hettay chaque année. Bon, si ko hoore fello non wonay 2 ans, 3 ans. Si yaltinaama bantarawal walla quelque chose. Jooni non ko ɗoo rondetee, ko lanndiɗon mi kon. Ɓay ko lanndiɗon mi, si ko ɗoo rewetee, ko ɗoo rondetee, ƴawnee, ko ɗoo rondetee, e cippee. Gasi jooni hatta kadi hewten ka ɓarɗe ɗimme ɗaa, ɗen kadi yi'en ɗen hiɗe mesira des mètres jelu. Gasi fow e mun en hewta e majje ton. D'accord, haray no hawra. Ko bismillah. Ɗee ɗoo woni ɓarɗe ɗimme ɗen. Naam, may. Jooni haray. Hiɗen ƴawde ɗe. Hiɗen ƴawde. Jooni haray en fuɗɗike ƴawde ɓarɗe ɗen. Way. Ah, en yi'ii non ɗen ɓarɗe ɗon hiɗe ɓuuɓi. Eey. Hiɗe ɓuuɓi, haa? Eey, hiɗe ɓuuɓi, parce que ko ɗun waɗi ndiyan ɗan iway ka seere dow, ara cippoo ɗoo. Jooni non e hoore ɗun ɗoo fow, si tawii non ko fewndo saison ndungu tuma woni ndiyan no arde moƴƴa. Ɗoo haray, nde yi'aa rewa ɗoo haray jurnde moolanaande ko wi'etee jurnde kon, haray ɗun ɗon no cippoo ɗoo. Bon, en grand cascade, haray ko ɗoo cipporta. Haray si ko ndungu. Jooni non ɗoo kadi fewndo ɗoo ɗun ɗoo toujours ça continue o saison ɗoo. Haa yooroya seeɗa après sanzoyay. Kono o yi'ii no ɗe haɓɓiraa non ka. Bon, ɓarɗe ɗen ko ɗee ɗoo woni ɓarɗe leyje ɗen. Ɗee ɗoo non no woni 13 mètres. Mètreji 13. Ko ɗun ɗe wondi. Haray mo no humpa yo anndu. E hino wano wa deseeji, wano wa ko lutti kon, ko men haɓɓirta haa gasa men wallina ɗoo. Seedingol kala aroowo ɗoo, humpaaɗo yo ndaaru ko ɗii delbi e ɗee leɗɗe, ko ɗun woni ɓarɗe ɗen. baki e o falaise, nde seere, ɓarɗe Jinkan. Ko balɗe jelu ɗe ɓarɗe haɓɓete? Si tawi wonande ma menen ga men sensibilise jamaa on saare nden fop, kala wawɗo, e kala wawɗo du'aade, men ƴettay ñalaande, men fotta ɗo. Ñaameteeji defe, adde, mo bee waɗa sacrifice, kada ko tawata haray e sadaka, anniyora sabi Alla, wawɓe ɓen ara haɓɓa, mawɓe ɓen du'o. Haray non ɗum ko wonata ko e nder 24 heures, meeɗa wonde 2 jours. Haray si araama ɗo 7 heures bimbi, ndey no wi'ee ɗo 18 heures, taway no waynondireede. Ɓe annda. Est-ce que non haray laawol machine no hewti ɗo? Laawol machine no ari haa ka misiide, doole heɓaaki, ko sukaaɓe ferti laawol ngol, ari haa e hoore seere nden ɗo, kono machine arataa haa hewta. Ka woni ɗo meɗen faalaa ɗum ɗon fow wonande ma, yo machine, yo laamu ngu watta yila. Hara kamɓe kadi ɓe rukaali ko ɓe jeyi kon. Kamɓe kadi ɓe intéressoo, kamɓe kadi ɓe intéressoo e site touristique ji ɗin. Parce que ɗum ko martaba moolanaaɗo naadayɗo jawle. Haray meɗen torii ballal. Ballal ngal non menen meɗen woni volontiers e mum, meɗen wakkili. Neeɓi fof goɗɗo ko yo ɓeyditan men. Wa aleykum salam. Anndintinen ko honno maakete ɗo. Ko Mouhammad Diang Diallo. Kura Samba Jinkan, Leluma. Naam, haray anndintinen en taw nokkuure nden tigi tigi ko honto wonɗen? Ka on ɗoo ni hiɗen Jinkan Kura Samba, secteur Kura Samba. On secteur no hikkondiri e ka wi'etee Hoore on Sanɗo. Haray meɗen hewti ga, men faalete yewton en seeɗa e ko humotiri taariika tenti ɓarɗe ɗen Jinkan ɗo e hoɗo ngon seeɗa. Faɗɗi hawrude. Haray min kadi mi wowlanay on ber ko mi faami kon. Ɓay ko mawɓe tigi tigi ɓe ɓurɓe duuɓi ɓen ɓurata anndude fow mum, kono non on tigi wowlay ber ko humpitori e mawɓe ɓen kon. Haray telen ma ka ɓarɗe, ko mawɓe amen woni ko sinci ɗe. Maamaaɓe amen. Ko Maama Degu woni ko geɗalɓe mun sinci ɓarɗe ɗen. Ɓen geɗalɓe maɓɓe ko maaketee ko Du'a, goɗɗo on ko Du'a o maaketee. Goɗɗo on ko Hajji. Ko ɓen ɗon ɗiɗo woni ko sinci ɓarɗe Jinkan ɗen. Haray waɗii jooni duuɓi jelu bila ɗee ɓarɗe sincaa? Haray miɗo tanƴinii ko duuɓi 500, ko ɗum ɗoo wonata 1923, 1523. Ko ɗum wonata dattu fokkintingol fii ɓarɗe ɗen. Haray non ko honno e honno hitaande kala ɗen ɓarɗe wattitortee si tawii wonii ɗe wattiteede? Haray si tawii ɗe bonii ko lebbi 6, lebbi 6 men waawata ɗe wattirde. Ndabbunde men wattay ɗe, ndun setto men wattay ɗe. Haray si fewnditike ko men halday ka juulirde misiide Jinkan ɗoo, men inna, "Ha, ɓarɗe ɗen ɗe boni, hiɗen haani wattude ɗe." Men halda, men fotta, men waɗa ñalaande, men yaha men watta ɗe. Ɗee ɓarɗe ko hakkunde koɗooli jelu ɗe woni? Ɓarɗe ɗen ka woni ɗoo ko hakkunde Jinkan e Sanama ɗe woni. Meɗen mari non kawtalɓe takko ɗoo, men fow men yaaray e majje. Wano Jinkan e Poye e Leyhoolo e Gumburun, menen ɗoo fow men e Keneeri fow men yaha e majje. Mi tanƴini taw si laawol goo hino woodi ka rewetee si wanaa ka ɓarɗe ɗon fii hewtoygol ɗiya koɗooli wonɗi gaɗa ɓarɗe ɗen? No woodi nokkeeli ɗiɗi. No woodi ka wi'etee Fello Kele. No jipporee ɗon, yahee ka wi'etee Daraya ɗon, yahee ka ayndi ton fow, haa ka on difaaliraa o. Telen senngo wano Poye, jogii ka wi'etee Domboloya. Ɗon kadi ko laawol tiibiriwol yahugol Joofo yaa Sanama. Ko fewti non fayintin ɗee ɓarɗe ɗoo, ɓay ɗen anndi haray piiji jinndinte, wano maakitiiji, maa piiji ko soodaa, ko ka ɓarɗe ɗon, ɗun ɗon fow rewnetee haa hewti ndiyan e ko waytata? Menen ɓay mawɓe amen ɓen, ɓen fin ɓen tawi ko ton ɓe aynata na'i. Si ɓe heɓii fedande ko ɗon ɓe rewata. Ado hewtude fewndo ɗoo, ko ton men soppaynoo kewe kadi men waɗira cuuɗi. Haray, Alhaji en, en gelike fii ɓarɗe ɗen, taariika majje on, sifanee en tallallakkeeji kadi ko woni e mun kon. No faɗɗi yaworde, haray telen ma ka ɓarɗe ɗon, gila menen on men maandii ɗoo, men humpitaaki yanuɗo ɗon o maayi. Parce que mawɓe amen sincuɓe ɗon ɓen, ɓe wakkilino moƴƴa moƴƴa e cenɗe ɗen fow. Haa hannde goɗɗo men nanaali goɗɗo yande ɗon o maaya. No waawi non ka on tii oƴoo seeɗa, ɓay mo yani e feto, il faut on tii gaañoo seeɗa. Kono non haa hannde goɗɗo maayaali ɗo. Min on e nder ko mi tawaa ɗoo kon, hay min tigi mi yanii ɗo. Kono hay huunde waɗaa Alla. Miɗo manti kadi yimɓe wa tato yanuɓe ɗon. Kono hay huunde, ɓe gaañino seeɗa, kono hay huunde waɗaali ɓe. Ɓe wuuru haa Alla ƴettiti ɓe. Ko fewti fahintin ɗee ɓarɗe ɗoo, haray men anndaa si tawii wonii hino woodi ballal ko torotoɗon fii heyɗintingol ɗe, nde hiɗon heyɗintina ɗe, maa noone no faalirteɗon yo ɗe waɗire go'o? Anndi fii heyɗintingol ɗe ɓarɗe wonaa ko weli fii, ko si men heɓii ballal kelɗungal, sabu no wa'ani men wa si tawii si men ittii ko ko men finiri men tawi mawɓe amen ɓen ɗoo, haray no hulɓinanii men, wota ɓeynguureeji amen goo, ɓay si waɗaama jooni njalle, ɗen njalle ko ñolayɗe. Ñannde goo ɗe ñolay. Si men waɗii ɗun, haray no moƴƴi, kono non ñannde goo doo ɗe ñolay. Si ɗe ñolii, haray no ara ka tampina ɓeynguureeji amen ɗin. Meɗen waawi, meɗen faalaa non, si tawii men heɓii feere ko walla men no men dankitora ɗen ɗon, hara naa haɓɓugol ɓoggol ɓoggol, ɗun kadi haray meɗen hatonjini e muuɗun. Haray ko satteendeeji honɗi kadi woni ga fii hewtugol wano Jinkan ga, ko humondiri tenti e laawi ɗin, si tawii wonii hino woodi? Menen satteende telemma ka laawol, ɗun ɗon kay no woodani men. Meɗen Leeluma no heɓunoo ɗoo ɗen projet ndiyan, laawol amen Jinkan ngol yahugol ka centre Petel. Fewndo ɗoo ka on ɗoo, mi waawataa rewde ɗon. Ɓen ngol laawol ɗon no baari. Mi wowlii fii muuɗun yo ɓe wallu men, men heɓa pont, men heɓa no men hewtira ka centre. Kono men ronku taw. Haray meɗen torii ballal lillaahi wa li rasuuli. Haray meɗen torii maire on yo wallu men ɗun ɗon, no ɗun ɗon laatora lillaahi wa li rasuuli. Parce que ɗun ɗon no tampini men. Si men iwi ɗoo, il faut men hewta Poye, men yaha Cange, si men hewta Leeluma. Haray non ɗen anndi wano Jinkan ɗoo, buy hewtay gaal yi'ugol ɓarɗe ɗen haa hewti fammeere nden ɗoo. Haray ko honɗun torotoɗon laamu ngun fii ko fewti dankitagol, wallitagol dankitagol on ɗii nokkeeli? Telemma ka ɓarɗe ɗoo kadi, goreejo an no takko amen ɗoo tigi tigi. Alaa ko men etaaki ɗoo, ɗoo Burundu nden fow alaa ka men rewaali fii yo men heɓu laawol, hara oto waaway yahude haa ka ɓarɗe, kono men ronku heɓude laawol. Il faut ko si tawii jamaa on, ONG ji ɗin ko si wallitike men. Kono menen tun men waawataa gollude ɗoo laawol haa ka ɓarɗe. Pellet ɗun ko si men wallaama. Alaa ka men rewaali ɗoo e ɗate ɗen fow fii heɓugol laawol hay ka moto rewa. Kono men tawa men hunnanta. Mi weltanike. Awa, on jaaraama.